Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq-euq nuima saqlaq mirtsaq-anr taf-eu jeq byan-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nuima maeqshi lar-awr, dawqtsaq yawshuif tsaqtsaq-aer, uqduq tanqciq huiq ciq mawr Miqyaer, ngaq-euq zir-anr uvlanr lar. Maqtsaq-awr dzaqtsaq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghovshaw gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nanr lawrnaeq ma. Maqtsaq-awr dzaqtsaq mirkhanq doeni bi gaq-ir ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghovshaw gaq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw nae jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir nanr lawrnaeq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-aq, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aertaq, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Teumirnae laqkhaq caer-eu jeq-aq, lurlar-awr nae laqkhaq caer-eu, lovlar-awr nae laqkhaq caer-eu taef-aer maqngeur-eu. Maqlurlar khawf laqkhaq caer ma, maqlovlar khawf laqkhaq caer ma. Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr cawba nya mae laer nuijan anr-eu lafkhoer nae nuitsaev bif-awr nae laqkhaq ya caer nga. Yaerbof dawqtawvluf 66 pur-anr yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur. Nar deuvma deuq 1189 deuv, deuvzaq nga laer mae, 3173 deuv. Heumyav deuv-anr gar tiqdeuv lawnmr-anr noeqtaq nya mae laer ngar jan ma. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 maqhaw ni arlawq. Teumirnae tiqdeuv taef-aer noeqtaq nya-euq nar, or ya laejae ghawqmyavni jav nga siq mar-ir arlawq. Nar, bof-eu tsawrhaq lawr, 40 ghaq dzaeqni maqdur-eu aryamq maqmr-eu, maqdur-eu daefjeq daefkawv, maqdur-eu jawrduq, maqdur-eu artiv jawr nae 40 ghaq dzaeqni bof nga. Nar bof-eu aryamq bof danqbae-awr nae bof saqsaq-eu aryamq armyavni zmq nga aernar, 1600 khof zmq-awr nae bof jir ngaq de. Yaerbof yawoer 39 pur teu oeq za bir nya. Tiq, zanrdawq khofdawq. Nyiq, zirgaq dzanrgaq. Smr, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu arsaq saq-eu za nga laer mar-iq zaftaq-eu jeq panmaeq-eu arlawq. Nar, yawshuif lawr nae, yawshuif 27 pur anr-eu teu smq za bir nya. Zirgaq dzanrgaq ngaq pur. Nar, myaq dzaeqdzaeq-eu nar, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof. Smq za tiq za nar, tiq pur taef-aer anr-eu panmaeq-eu sanqbof, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof mae arlawq. Haeqnymr ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer ur-ir ma. Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeq ngae jav ngae bof-euq nga. Nar, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 50 deuv anr-awr nae-euq deuvzaq 1533 deuv anr nga. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqmir nanrma bala bae-euq garkawv, Haeq iqnan khawfni-euq mqbae mir baebae-eu heu, Miqyaer aqjeq ghae-eu bae-eu nga. Tsawrhaqzaq-anr bosav-awr nae bidaef-eu laqkhaq caertavni bosav-awr nae bidaef-eu laer bae-eu nga laer, iqnan-aq Eqdeq yarkmr dzaw ma de. Eqdeq laer aernar laqkhaq caer-eu laer aermawf nga. De, teumirnae nawr Eqdeq yarkmr jawrluf ma laq? Laqkhaq caer-eu jeq-eu lafkhoer jawrluf ma laq? Nar nyiq pav tiqpav nga laer mar-iq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-euq garkawv nga. Nar Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca aer-eu-aq, aqyawfmaf-euq aqyawf ha-eu aqda yawdzanr oeq ghaq, tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yorsaev-euq garkawv bofanr taq-a lawq. De, teumirnae haeq dzeurlaf ngae pov bae-awr bosav-eu Miqyaer laer ardanq bae-eu sanqbof deuvma tif khoer dzaw le de. Khoergar nae bae-awr bosav-eu Miqyaer aqjox ghae Miqyaer nga laer aernar, tiqkawv lof-aer aer ma tiv, Miqyaer-aq aqdir aqmar mqsanr mirsanr Miqyaer mae laer dzaw-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqjav-eu jeq lavjav-awr maqmuiq-eu jeq lavmuiq-eu Miqyaer mae laer. Smr jeq tiqjeq, yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baemuiq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr baepoeq naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer gar mr maeq naeqlaf-awr ghaqnaq naqmaeq naeqlaf-euq mae laer dzaw-euq ma. De, teumirnae khoerjeq dzeurlaf ngaejawr maqya haw maqya gaq-eu taf nar, Facebook ghof-ir-awr nae khawf narhaq-ir nya taef-a de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqyawf-aq aqjeq mirnae aqdir mqsanr pyeuf-awr marmarni mirsanr pyeuf-eu nga laer dzawgeuf-awr nae arlawq aqyawf-euq garkawv dzaw-euq ma. Nar, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 25-anr keuvni, laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav-euq Miqyaer arlawq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr laqkhaq caertavni bidaef mawf-a. Laqkhaq maqbi caer mawf-eu tiq ghaq jawr law hawr nga. Naef saqdaq laer kur nga arlawq. Aerlaw hawrkhawf aqdui-anr bae-eu baesanr, mqsanr, sanqpaq, mirsanr, Miqyaer-aq aqdui-anr laqkhaq caertavni bidaef mawf-a arlawq. Teumirnae, hae, aqjeq mirnae aqdui laqkhaq caer nya-eu la? Aqdui laqkhaq caer caer daef paq-aer, Miqyaer aqdui-anr aqjeq bifnaeq laf-eu la? Aqjeq laeqhmq naeqlaf-eu la? Aqjox-aer bosav naeqlaf-eu la laer tiqkawv lof-aer dzaw ma arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq yagaq nar, laqkhaq caer dzaeqlar-eu de, nuima zif dzaeqlar-eu de, nuima sar dzaeqlar-eu de, Miqyaer bosav-eu Miqyaer, laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav-eu Miqyaer-anr siqduq dzaeqlar-awr nae, aqdui laqkhaq caer caer bidaef ni, aqjeq jeq aqdui gharduq laeqhmq naeqlaf-eu nga aernar, hae dzawgeuf jeq-anr ir ma. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer nar, aqdui laqkhaq caer caer daefnya ni, Miqyaer nae landawv jawrnan bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. De, teumirnae dzeurlaf ngae pov dzaw-eu khoernar arsaq saq-aer mq maq khoer mae. Miqyaer gar mr maeq naeqlaf-awr nae ghaqnaq naq maeq naeqlaf. Ghaqnaq naq-eu khoer-aq, Miqyaer ghaqdoer doer lar-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghaqdoer doer lar, tsawrhaqzaq yawdui baw-a. Tsawrhaqzaq ghaqdoer doer lar baw mirnae, ghaqnaq ya naq-a de. Tsawrhaqzaq-or, ngaq-euq zaq-or, ngaq-euq zaqmiq-or, ngaq-euq zaqyo-or, ghaqnaq naq dzaw-awr ghaqnaq naq nya-awq. Aqdaq erbav-anr bae-awr nae landawv jawrnan bifnaeq-awr nae bilan-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-anr laqkhaq bi caer mawf-eu mirnae, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 11 lafkhoer tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr, nawq-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nawq-euq armar laf-anr mqmaq maqbyav yazir lurgha caergha-eu jeq jav-eu mae. Maqsiq, nawr laqkhaq jeq ghae-eu maqcaer-eu laer aernar, landawv jawrnan-anr Miqyaer-euq dawqpae maqlar-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu mirnae, Miqyaer-anr aryamq maqbif-eu mirnae maqsiq arlawr. Miqyaer de, tsawrhaqzaq-anr bae ngae, laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu mirnae, lanqdawq jawrnan bifnaeq-eu heu-aq, aqyawf-euq dawqpae bilar-awr, aqyawf-euq maeqshi bilar-awr nae laqkhaq bi caer-eu, aqyawf-euq dawqpae bilar-awr bi lur ghaq bi caer ghaq nya-eu laer teumirnae, aqyawf-euq dawqpae jawrlar nar, laqkhaq maqcaer-eu jeq yabyov-ir mae. Aqmeq. Aqyawf-euq dawqpae lar nar, nuima maqsar-eu jeq yadov-ir mae. Aqyawf-euq dawqpae lar nar, nuima maqmuiq-eu jeq, nuima baw-eu jeq, nuima cawv-eu jeq yabyov-ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq armar laf-anr aqjeq-a laer, mqmaq maqbyav yarzir lur ghaq caer ghaq-eu jeq jav-eu mae. Aermawf-aq, shawrjav jaev ni gm-eu zif-eu laqkhaq caer-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar-eu taef-aer jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae ngar aernaeq nya, nawr aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq, zif-awr gm-eu laqkhaq caer-eu jeq za mawf nar, Miqyaer-euq dawqpae lar-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq. Jawrnan ngae nan maqdir-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan mae laer taqngaer noeqtaq-awq. Hae, aqjeq mirnae lanqdawq jawrnan bifnaeq laf-eu nga laer aernar, laqkhaq bi caer-eu laer, hae, nymq-mr ardanq bae-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 3-anr keuvni gui ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, mq hawr-eu mir hawr-eu heu-euq lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq bae ghaq jir-euq mae. Khoernar, 7 nan tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf nae mr-euq gar mrjir-euq mirnae, 7 nan aqyawf nan-aq, aqyawf nae mr-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-eu mae. Khoernar, Miqyaer 7 nan tiqnan-anr dawq ngaeqghae-awr lavshawr naeq-awr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heu ngae nan-anr Miqyaer aqyawf nae bae-awr mr-euq aqyawf-euq gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-eu mae. Teumirnae, guiqlanq shar-eu arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan heu-aq, Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-eu arnan nga. Dawq ngaeqghae naeq-eu arnan nar, guiqlanq bif-eu arnan, laqkhaq caer-eu jeq biza lawr, nuisar biza lawr, nuima bimuiq lawr, nuima bizif lawr laer Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-eu arnan mae. Teumirnae, jawrnan tawq-eu aer-eu teu, jawrnan ngae nan Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, haesher, mqbae mirbae bae ghaq-euq nar, javlar-euq arnan de, zanrtaq khoftaq, zanrdawq khofdawq javlar-awr nae taef-aer maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq javlar-awr nae zanrdawq khofdawq lafkhoer khawf, dov-ir-eu sanqbof deuvma 20 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq, lanqdawq jawrnan ngae nan-aq, nan lan lan-eu yawshawr arnan mae laer noeqtaq-awq. Heu-aq zanrdawq khofdawq oeqdawq tiqdawq mae. Arlawq, aqduimaf jawrnan nan tawq-eu-aq, aqdir aernar haeq heugar zanrdawq khofdawq lafkhoer khawf aertaq-euq mae. Aerkhawf khoermirnae taef-aer tawq-eu maqngeur. Aerkhawf mqbae mirbae bae ghaq-eu nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr laqkhaq caer caer bidaef-eu, aqyawf nae cawqcawq-eu lafkhoer bidaef-eu laer bae-euq mae laer siqnya-eu mirnae, khoer-anr hageuf-awr nae arlawq. Teumirnae aqjeq mirnae lanqdawq jawrnan-anr ghaqnaq naq-eu tsaqlar aernar, Miqyaer-euq gharduq garkawv yawhuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. De, Miqyaer nae cawqcawq-eu jawrnan heu-aq, garkawv yawzaq maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer-euq gharduq zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf nga. Haeqsher, mqbae mirbae bae ghaq-eu nar, 6 nan bae-awr 7 nan-aq ghaqnaq naq-eu, ghaqnaq naq-eu khoer aqyawf ghaqdoer doer mirnae maqngeur-a laer aer maqlawr. Aerkhawf aqdui-anr laqkhaq caer caer ghaq anr anr-aer jawrsar dovdov-aer bidaef-eu laer Miqyaer nae bae-euq nga. Arlawq, Miqyaer-euq gharduq zawr huiq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Khoertaef maqngeur-eu, zanrdawq khofdawq maqjav lar-euq minav-aer jav ka lef-euq mae. Uqshoe khawf haw maqlar-awr lawq. Mqbae mirbae bae ghaq nar javlar. Teumirnae zanrdawq khofdawq mirnae maqmr mawf caw mawf maqcaw-aer yamr-a de, maqmr nar aqguq dzaqlar de khoerjeq maqngeur-a. Miqyaer nae lavshawr taq-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yurgeuf lar-eu arnan nga arlawq. Zanrjanr-eu maqngeur-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq mae laer tiqkawv lof-aer sher tiq nyiq smr. Zanrjanr-eu maqngeur-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq mae. Aqmeq. De khoerjeq aqduimaf jawrnan ngae heulof uiqlar-eu-aq tiqpawf-iq zanrjanr maqngeur. Miqyaer nae cawqcawq lar-eu jeq pyeufle. Aqjeq mirnae cawqlar-eu aernar, aqyawf-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq dawqpae-aq aqjeq-a laer mqmaq maqbyav yarzir zif-eu lurgha caergha-eu jeq jav-eu mirnae zanrjanr maqngeur. Aqyawf naeq-aer cawqcawq lar-eu le. Aqma aqda zaq yawqha-euq dawqpae bijawr mawf-eu lof-aer, zaqdeuq yawqha-euq aqyuif aqnyir aqma aqda dawqpae, yawqha cawq-eu dawqpae jawr mawf-eu lof-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gharduq oe jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq lafkhoer ghaqnaq za-eu gar toeqmaeq-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, landawv jawrnan-euq yawsanr le laer aer-a. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-eu jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq hageuf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaq hageuf-eu jeq. Teumirnae jawrnan-anr taemi nya-euq nar, jawrnan-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nar, Kalizaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kalizaq-euq nar, nuima tmqjawv ni, nuima zifdan ni, yawqjeq yawqza-euq navmaqtser, yawqjeq yawqza-euq myavmaqtser za-euq jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae landawv jawrnan aqdui laqkhaq bicaer ni ngar jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq yawdui baw-eu mirnae ghaq zakhof-eu aryamq mae. Aqmeq. De teumirnae ghaq biza khof-eu de, ghaq aer ngae tiqjawr shiqshaq jir-eu ghaq taef-aer maqngeur-eu, saflar paw-euq ghaq, nuima nuighaq khawf lawr. De teumirnae haeq heu landawv jawrnan heu maqtawq nar, laqkhaq maqcaer-a. Caer ma laer aer khawf maqbyan-a. Byan ma laer aer khawf maqzif-a. Aerkhawf ni Miqyaer-euq landawv jawrnan-anr aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu guiqlanq shar-eu heu-aq, shawrjaev ni ghae-eu, zifdan ni ghae-eu, gmq-awr zif-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui-anr laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav-eu gharduq, Miqyaer aqjeq bifnaeq laf-euq nga laer, landawv jawrnan bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae landawv jawrnan-anr maqtawq-aer taqghae, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-aer taqghae. Heu-aq, aqdui maqmr mawf maqcawq-aer, maqjawr mawf maqcawq-aer bijawr-eu laer maqngeur-a. Miqyaer-anr muiqler ni maqngeur-a. Aqdui-anr muiqni law gharduq law hawr nga. Aqdui-anr laqkhaq bicaer ni gharduq law hawr nga. Aqmeq. Teumirnae heu ngae nan-aq, laqkhaq tiq caer Miqyaer jawrgar lar-awr nae uqduq tanqlar-awq. Landawv jawrnan heu nan-aq, Miqyaer nae bae-anr taq nga. Mqbae mir baebae-euq naeq-aer, tsawrhaqzaq bae-euq naeq-aer, landawv jawrnan aqyawf naeq-aer bicawq-eu gharduq laer, laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav-eu Miqyaer aqjeq par bifnaeq laf nga aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, jawrduq yawmuiq bifnaeq-eu mae laer aer sher. Jawrduq yawmuiq bifnaeq-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr aqjeq bifnaeq-eu la aernar, jawrduq yawmuiq khoer-aq, yaerdawq khawqnymr khawf, jawrduq yawmuiq Miqyaer nae iqnan heugar jawr-eu deuq-anr aqkaqzaq-anr bifnaeq laf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aqmeq. Aerlawq khawfni Miqyaer mqbae mir baebae-eu ghaq nar, bae ghaq-euq nar, tsawrhaqzaq-anr laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav Miqyaer Eqdeq yarkmr bifnaeq nga. Eqdeq laer aer sher. Eqdeq laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer? Aqjox siqnya-eu nawmaf deuq. Uqshoe aernaeq-a laq? Or, maqaer naeq-eu, nymq mawr aernaeq laer dur, uqshoe nae aernaeq nya-a lawq. Ngeur mae, Eqdeq laer aernar, laqkhaq caer-eu laer aermawf-a de. Teumirnae, tsawrmyanr Eqdeq laer kur gar taef hawngae khawf, Miqyaer-aq laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu mirnae, laqkhaq caer-eu yarkmr laer kur gar Miqyaer bijawr-eu nga. Nar teumirnae, laqkhaq caer-eu yarkmr maqngeur nar, Eqdeq yarkmr khoer jawrmuiq-eu jawrduq mae laq? Jawrmuiq-eu jawrduq pyeuf mae-iq. Arlawq, haegar arcuiv yawmyaq de, khoerjeq jawrduq yawmuiq-anr tafler-eu mirnae, teumirnae haeqnymr tiqkawv lof-aer yaerbof gui ghae ma. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 2:4-anr nae arlawq, tiq nyiq smr. Heu-aq, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer, mqbae mir baebae-eu arnan aryamq-anr pyeuflar-euq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq zirgaq dzanrgaq mae. Teumirnae, Heu-aq zirgaq dzanrgaq nga, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur de. Aqpoeq dawq oer, aqpiq dawq oer, aqcawq ja-eu. Aerkhawf heu-aq aqdir aqmar pyeuflar-euq zirgaq dzanrgaq nga. Zirgaq dzanrgaq aernar, taqdawq aernar ประวัติศาสตร์ aer nga. Paqlaqdawq nar history. De teumirnae zirgaq dzanrgaq pyeuf nga. Aqdir aqmar pyeuflar-euq laer, aqgar pyeuflar-a, aqmyan pyeuflar-a laer aqdui gharduq yawduq maqbaw nga laer-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqmyan bae-eu nga. Nar Eqdeq yarkmr maqgeu gar jav-eu jeq-aq, iqnan keuvni Pawrluv-eu tsawrhaq khawf jawr-a de. Aerlawr khawf, lawrgawv nymq-mr oeq gawv aertaq mae. Nyiq gawv tsawrmyanr iqnan keuvni kurkur-aer javluf-a siq. Haeq maeqhu pawpar irma deuvzaq ngaq-anr. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer mirtsaq-eu khoertav uqyaer maqbi yaerle dan-aer, mirtsaq-anr kadzaq kadawr-eu tsawrhaq khawf maqjawr-a. Khoermirnae, mirtsaq-eu khoertav sanqlanq arbawr-euq paertsanr deuq maqjav-eu uqtaf, sanqlanq ghawqdar-euq paertsanr khawf maqdaef dovlar-aq siq. Aerkhawf, mirtsaq-anr nae jeqtmq tanqdov laf-awr, mirtsaq-eu pyawqnaq dawqtawvluf-anr ircuf shaeq-aq jir-euq mae. Haeq heu ngae-aq, uqyaer maqyaer-a jeq. Uqyaer maqyaer mar-iq sanqlanq dar yarmof arbawr aryaer aqjox daefnya la aernar, haeq heugar aertaq-euq-aq, mirtsaq-anr nae jeqtmq tanqdav laf-eu. Nawmaf sprinkler mawr haw ma laq? Khoerjeq lawr, ircuf arcav janr taq-awr nae ircuf laer bipoeq mae. Hae, teumirnae Miqyaer mqbae mir baebae-euq nar uqyaer maqyaer le nga laer-aq, mirtsaq-anr nae uqyaer bipoeq-eu nga arlawq. Teumirnae haeq heu de, aqdir aernar, Noraq zir-anr keuvni-euq heulof jav laer aertaq-a. Teumirnae zanqler paq-aer aqjox-aer tov pyeuf nya-eu laer aqdui dawqtawvluf maqghovshaw nya. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Maeqhu pawpar haw ghae ma deuvzaq shif-anr. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer mirtsaq-anr nae shaqjaev yur-awr, tsawrhaq tiq ghaq taef-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-euq narmaer banq-anr daef-eu saf baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nawr ngar aqgar nae oe nga laer, mirtsaq shaqjaev yur-awr nae taef-awr nae narmaer banq-anr aqyawf-euq saf baw-anr naeq. Heqbyaer dawq nar saf aernar, ruakh laer nga, ruakh laer sher. Ruakh laer aer heudawq-aq, saf laer khawf aermawf, jaqlaer laer khawf aermawf, saflar laer khawf aermawf-eu nga. Teumirnae, saf laer aer-eu heudawq-aq, aqyawf-euq jaqlaer, aqyawf-euq saflar laer khawf aermawf nga. Teumirnae, haeq heu mae de, tsawrhaqzaq jeqzaq-anr maqdur-eu aqjeq nga laer aernar, tsawrhaqzaq mirtsaq shaqjaev yur-awr, aqyawf-euq saflar taef-awr nae saflar baw-anr naeq-eu, aqyawf-euq saflar bifnaeq taq-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf jawrgar bi ghoflar mawf-eu. Aqmeq. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr saf baw-anr naeq-eu nar yawdaef daeflar-euq mae. Laer nar teumirnae, yawcaeq ngaq aqjeq mirnae, tsawrhaqzaq-anr mirtsaqzaq laer kur-eu nga aernar, haeqlawr, mirtsaq shaqjaev yur-awr nae bae-euq aer beu. Aqdaq laer aer-eu teu tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Tsawrhaq laer aer-eu teu mirtsaq mirnir laer khawf aermawf-a. Mirtsaq shaqjaev laer khawf aermawf-a. Teumirnae, Miqyaer mirtsaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aerkhawf aqkar dawq-aq, mirtsaqzaq-anr laer aertaq-euq mirnae dawrcof coeni ghovshaw lar mae. Aerkhawf aqcawq-eu dawq-anr nar, mirtsaq-anr laer taef aertaq, เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก Aerlaw hawrkhawf, โลก laer aertaq-eu law hawrkhawf, aqkaq-eu dawq nae dawqtsuif yurdov taq-euq lof-aer, hae, mirtsaq yur-awr nae bae-euq, mirtsaq-anr cancan daef-eu, mirtsaq-anr mrmr-aer dzaq-eu, mirtsaq-anr jawr jeuqle ovle myaqlar baelar-eu, shir-awr nae duqpanq nar mirtsaq pyeuf-eu yawcaeq nga arlawq. Mirtsaqzaq laer kur-aq, mirtsaq-anr nae baenaeq laf-euq mirnae deuvzaq yaef. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-eu lafkhoer yarkmr tiq kmr mr-awr, aqyawf nae taev-eu tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Teumirnae, Eqdeq laer kur-aq, ya aer nar yawzaq zaq-aer ghae-eu yarkmr maqngeur-eu. Mirganq tiqganq nga. Mircoer tiqcoer nga. Nar mircoer khoercoer-anr mirganq khoerganq-anr yarkmr tiqkmr mr nga. Aqsurghaq mr-aq jeq laer, Miqyaer mr-aq laer aertaq nga. Teumirnae Miqyaer-aq yamr-eu Miqyaer nga arlawq. Teumirnae aqdui aqkaqzaq yamr dzaq-eu teu nyir nyir paq maqngeur-a. Haeq-awq sher, Miqyaer yamr-eu Miqyaer pyeuf gar. Nar maeqnan aqduimaf siqnya ma, aqyawf-aq bae-eu Miqyaer. Nar tsawrhaq mawrdo-anr khawf yaeq-eu Miqyaer, tsawrhaq-anr baeni arlawq, aqbur ghaq-anr baeni. Maeqhu paw par geu ma deuvzaq ghoe-anr, Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer hawngae, hawmuiq-awr dzaq khawf dzaqnya-eu arbawr yawqjeq navluf mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-euq mae. Yarkmr-euq ghanrcae daef-eu jeq bif-eu arbawr hawr-eu, yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khawf bidaef-euq mae. Arlawq, sanqlanq dar ghawqmya jeq bidaef lar-euq gar nae, yarkmr ghanrcae arbawr nyiq bawr bidaef nga, bidaef lar nga arlawq. Ardanq bae bawr nar daef-eu jeq bif-eu arbawr. Nyiq bawr tiq bawr nar aqjeq nga laer, yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr. Yawmuiq yawdoer laer tserpav bipav nya-eu aernya-eu arbawr laer khawf aer-a. Maeqhu paw par ir ma. Tser arlawq. Eqdeq-anr nae ircuf lawrgawv tiqgawv yoerdov lef-awr, yarkmr-anr shaeqaq naeqluf-eu mae. Khoergar nae nar, lawrgawv yoerpav ghae-awr oeq gawv-eu gawvmaer pyeuflar-euq mae. Arlawq, Eqdeq yarkmr-anr lawrgawv tiqgawv yoer nga. Nar, khoerjeq lawr, Eqdeq-eu mircoer, Eqdeq-eu mirganq-anr nae nar, heugar nae yoerdov ghae nar, lawrgawv oeq gawv kawv-ir nga. Heu aqjeq laer toeqmaeq la aernar, oeq laer aernar, mirkhanq khanqlan ni laer aermawf-a de, oeq coer oeq bawq laer aermawf-a de. Aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer laqkhaq caer-eu heu, mirkhanq khanqlan ni, mircoer oeq coer oeq bawq-anr keuvni bi gaq keuv-ir mawf-eu mae, bi ir keuv mawf-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq keuv-ir mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae daef-eu lawrgawv, laqkhaq caer-eu lawrgawv, nuima nuisar za-eu lawrgawv pyeuf nga arlawq. Deuvzaq 11-anr, lawrgawv yawbae gawv-eu armyanr-aq, Pirshoq laer kur-awr, Haqbirlaq mirkhanq khanqlan ni jawqjawq-aer yoer-eu mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr shuir jav-eu mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr jav-eu shuir-aq, muiq-eu shuir mae. Khoergar Buqdorlaq, Ardziq hawr-eu nernav nav-eu khaqlo saer khawf jav-eu mae. Yawluiv luiv-aer ya aernar, mirkhanq micoer khoer-aq, poeq-eu lawq-eu jawrmuiq duidui-eu shuir saer kharngeur-eu jeq jav mae laer aermawf-eu mae arlawq. Lawrgawv nyiq gawv tiqgawv-eu armyanr-aq, Girshoq laer kur-awr, Kurshav mirkhanq khanqlan ni jawqjawq-aer yoer-eu mae. Lawrgawv smq gawv tiqgawv-eu armyanr-aq, Tirgaqlir laer kur-awr, yawbae khoer nyiq myanr Pirshoq hawr Girshoq-eu lawrgawv-aq, aqdui teunav nar maqya gaq de. Aerkhawf haegar nymq-mr aer-eu laer ghae lawrgawv nyiq gawv-aq, Tirgaqlir hawr-eu Urpaqlar lawrgawv-aq, maqmyanr kaq-anr yagaq arlawq. Lawrgawv smq gawv tiqgawv-eu armyanr-aq, Tirgaqlir laer kur-awr, Aqsur meuq nanrma dovkhaeq paw yoerka ghae-euq mae. Lawrgawv oeq gawv tiqgawv-aq, Urpaqlar laer kur-eu mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer sheuq-anr taqlaf-awr, yarkmr-anr gar bimr-awr, hawpir-eu ghaq bigeuf-euq mae. Eqdeq yarkmr-anr, laqkhaq caer-eu yarkmr-anr, haeq heugar nae arlawq, Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf mirnae ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, landawr jawrnan bifnaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, jawrduq yawmuiq bifnaeq-euq mae. Laqkhaq caer-eu jawrduq, Eqdeq yarkmr. Nawr laqkhaq caer-eu jawrduq-anr jawrluf ma laq? Eqdeq yarkmr-anr jawrluf ma laq? Miqyaer nae bijawr-euq gar jawrluf ma laq? Haeq heudawq ma narhaq mawf-a. Nawr Miqyaer nae bijawr-euq gar jawrluf ma laq? Miqyaer nae bijawr-euq gar jawrluf nar, khoer-aq nawq-eu gharduq Eqdeq yarkmr mae de. Laqkhaq caer nya lar-awq. Yawpoeq jeq jav-eu hawmawr, yawmuiq jeq jav-eu hawmawr nya lar-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aerlaw hawrkhawf, nawr Miqyaer nae bijawr-euq gar maqjawr-eu ngeur nar, Miqyaer maqbi jawr-euq gar jawr-eu ngeur nar, nawr Eqdeq-eu lafnyir jawrluf nya. Eqdeq yarkmr-eu lafnyir jawrluf nya. Laqkhaq caer-eu lafnyir lafkhoer, laqkhaq caer-eu jeq-eu lafnyir jawrluf-eu mirnae laqkhaq maqcaer nya. Miqyaer nae nawq-anr bijawr mawf gar nawr jawrlar-awq. Khoerngae tiqjawr nawr laqkhaq caer mae. Nar nawr jawr-eu jawrduq teu Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr ma laer siqduq nar, nawr laqkhaq caer nya mae. Aqmeq. Teumirnae nawr sharnoeq hawsher. Eqdeq yarkmr teu-anr tafler-awr nae, Eqdeq yarkmr garkawv-aq, zirgaq dzanrgaq mae. Arlawq, nar, hae, zirgaq dzanrgaq heu-aq, mqbae mir baebae nar pyeuflar-eu taef-aer maqngeur. Iqnan khawf taf de. Iqnan aqjox taflar aernar, hae heu mae. Miqyaer aqdui-anr narhaq mawf-aq, ngaq-euq zaq-or, nawr ngaq nae bijawr-eu gar jawrluf ma laq? Aqbur-or, nawr ngaq nae jawr-awq laer gar jawrluf ma laq? Aqli-or, nawr ngaq nae bijawr-eu gar jawr-eu nuikhanr shir ma laq? Laqkhaq caer ma laq laer nar, panmaeq-eu sanqbof-anr Eqdeq yarkmr yawshuif-anr parya mawr mae de. Ghanrcae nyiq paf-aer daef-eu arbawr, daef-eu jeq bif-eu arbawr khoerbawr aqdui yamawr mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jawrduq mae. Aqmeq. Eqdeq yarkmr mya laq, Eqdeq yarkmr mae laq laer aqjox siqlar la laer aernar, Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu jawrduq mae laq nawr jawr-eu teu? Arlawq, nawr Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu jawrduq, Miqyaer naeq-aer yawmuiq paq-aer ya cawq-eu jawrduq nar, teu-aq, Eqdeq yarkmr mya laer siqlar-eu tiqjeq mae de. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer naeq-aer cawq maqya cawq-eu jawrduq nar, Eqdeq yarkmr maqngeur-eu paq nya-iq. Miqyaer nawq-anr bijawr mawf-eu jawrduq maqngeur-eu paq nya-iq. Teumirnae, nawr povtser hawsher, nawr jawr-eu jawrduq teu Eqdeq yarkmr jawrluf ma laq? Miqyaer nae bijawr-eu gar jawrluf ma laq? Nawr Eqdeq yarkmr-anr jawrluf ma laq? Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq mae. Eqdeq yarkmr khoer Aqdaq hawr Erbav aqnyaf bijawr-eu jawrduq mae. Teumirnae aqyawfnyaf heugar jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-euq dawq narhaq ngae, aqyawfnyaf laqkhaq caer caer jawr nya-eu. Nawr khawfni, Miqyaer nae nawq-anr bijawr-eu gar, nawr Miqyaer nawq-anr bijawr naeqlaf-eu mae laer siqduq-awr nae, nuima zifdan ni, nuima tmqjawv ni, laqkhaq maqcaer-eu jeq caelar taef-a. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu jeq nae cae ghaq-awr nae, nuikhanr shir-awq, laqkhaq caer nya-awq. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq mawf-eu jeq zaduq mae. Tsawrhaqzaq daefnya ni kharcuiv oeq jeq mawf-a laer-a. Aqcawq, ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค daefnya jawrnya ni, dzaqdzaq dawrdawr, dmghaq dmlmr, jawrduq jawrzar, jawrmuiq jawrsar dovni jav ghaq javlur. Eqdeq yarkmr khoer-aq, jawrmuiq-eu jawrduq, jawrduq yawmuiq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq hawr Erbav aqyawfnyaf mawf-eu jeq. Teumirnae, de, uqshoe aer ma, nawr yawqhar yawqha ngar Eqdeq yarkmr-anr jawrluf ma laq laer aernar, Miqyaer nae bijawr-euq gar jawrluf ma laq laer, tiq, saflar paw muiq-eu jeq pyeuf mae laq? Nyiq, daefnya jawrnya ni nawr dzaqdzaq dawrdawr, dmghaq dmlmr, jawrduq jawrzar hawr-eu jawrmuiq jawrsar dovni jav ghaq javlur jav gar jav jawrluf ma laq? Haeq heu mae. Nawr jawrduq tsaq gar jawrluf ma laq laer saer mr-eu jeq pyeufnya-eu arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur hawr-eu mqtav mirkhanq-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Eqdeq yarkmr teu de, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu taf nar, haeq teu mae. Nawr Eqdeq yarkmr-anr ghofkeuv lar-euq tiqdzerdzaq-anr aernar, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer iqnan nae, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 6 lafkhoer aer lof-aer, iqnan nae Sanqpaq Yeqsur jan-euq nar, aqdui mqtav mirkhanq-anr nuirluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, haeq nawr Sanqpaq Yeqsur za-euq taf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr nar, nawr Eqdeq yarkmr-anr ghofkeuv lar maeq de. Tsawrhaqzaq Aqdaq hawr Erbav iqbax mr-anr nae bi taedov-euq mae. Aerkhawf, Aqdaq tif Eqdeq yarkmr nae bi taedov-euq khawf, Aqda nyiq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Eqdeq yarkmr lafkhoer laqkhaq caer-eu jawrduq-anr par sheuq khofnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nawr Eqdeq yarkmr jawr-eu lof-aer laqkhaq caer caer yawdaef daefluf ma laq? Aqjeq mirnae aernar, teumae Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu. Deqkalizaq Eqdeq yarkmr-anr ghofkeuv lar-euq ma laer aer-eu. Ngar Yeqsur hageuf-awr Eqdeq yarkmr-anr ghofkeuv lar-euq ma. Laqkhaq caer-eu jawrduq-anr ghofkeuv lar-eu ma. Teumirnae ngar laqkhaq caer nya ma. Aqmeq. Teumirnae, aqduimaf Kalizaq ma laer khawf laqkhaq maqcaer-eu khoer-aq, Eqdeq yarkmr lafkhoer jawrluf ma laer maqnoeq siq maqnoeq mawr-eu mirnae nga arlawq. Iqnan nae nar taqngaer de. Arhu-euq aqda erbav taef-aer maqngeur-eu, iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur janlar-eu taf nar, Eqdeq yarkmr-anr ghofkeuv lar-euq. Shif jeq tiqjeq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq gar mrtaf-eu jawrduq mae. Teumirnae, Eqdeq yarkmr laer aernar, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq mrtaf-eu jawrduq-aq, Miqyaer taef mrlaf laq? Maqngeur-a. Tsawrhaq taef mrlaf laq? Maqngeur-a. Miqyaer Eqdeq yarkmr mr mae laer aertaq-euq nar, Aqdaq hawr Erbav-anr khawf bimr mae. Jeqzaq-eu tsawrmyanr bimyanr mae laq? Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu mirnae, ardanq bae jeq aqjeq bifnaeq laf laer, lanqdawq jawrnan bifnaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq bifnaeq laf laer, jawrduq yawmuiq bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Miqyaer aqdui-anr jawrduq yawmuiq bifnaeq laf-eu, Miqyaer aqdui laqkhaq caer caer bidaef ni, kaqtir taq-awr bidaef-aer maqngeur, laqkhaq caer caer bidaef ni, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr pyaeq-awr bi tsergeuf, Aqdaq hawr Erbav-anr pyaeq-awr nae bi tsergeuf-eu mae. Aqjox geufle, janle laq, maqjanle laq, narhaq geufle laq, maqnarhaq geufle laq, gaqle laq, maqgaqle laq, maqpyaeq nar maqsiq lar-eu beu arlawq. Smrcav paftawf-awr nae arbawr teubawr-eu arsiq taq dzaq de laer, smrcav paftawf taq-awr nae, garmanr kaq gar paftawf taq-awr nae bijawr nar, aqyawf aerdawq gaqler-eu hawr maqgaqler-eu siqlar mae laq? Maqsiq lar. Aqcav paftawf taq-eu mirnae laer, jan-eu maqjan-eu, narhaq geuf narhaq geuf, gaq-eu maqgaq-eu laer maqsiq lar-eu. Teumirnae, Miqyaer yarkmr meuq ghanrcae yawmuiq hawr-eu yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr bidaef-eu khoer-aq, taq pyav dzaq. Pyav dzaq nar yashir taef-a. Teumirnae, Miqyaer iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer, Kalizaq pyeufluf-eu khawfni-euq, nawq-eu daefzir lafkhoer, nawr ya tsergeuf mae de. Nawq-anr pyaeqtaq mae. Nawr janle laq, maqjanle laq? Nawr gaqle laq, maqgaqle laq? Nawr narhaq geufle laq, maqnarhaq geufle laq? Nawr uqduq tanqnymr larle laq, maqlarle laq? Guiqlanq sharle laq, maqsharle laq? Yaerbof guile laq, maqguile laq? Miqyaer cantae le laq, maqcantae le laq? Miqyaer-aq cantae-awq laer aermawf-eu mae arlawq. Haeqgar hawsher, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aer-eu, khoerngae Ya've Miqyaer tsawrhaq-anr dawq bif-eu lafkhoer aernaeq-eu, yarkmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr deuq-euq arsiq-anr nawr khardzaq mawf-eu lof-aer dzaqnya taef-a. Aerkhawf, nawr yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taq dzaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr dzaq ngae nanr nae aqdir yashir taef-a. Deuq teumirnae, Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr tser mr-euq lof khawf pyeuf ngaq tiqtser tsaq-aer nar, ngaq-anr aerdawq gaqler nga laq, maqgaqler nga laq? Ngaq-anr jan nga laq, maqjan nga laq? Ngaq-anr gaq nga laq, maqgaq nga laq? Ngaq-anr cantae nga laq, maqcantae nga laq? Ngaq-euq dawq geuf nga laq, maqgeuf nga laq? Daefmanr nar taq dzaq. Aerkhawf dzaq ma laer tserle laer nar, nawq-anr pyaeqtaq-eu mirnae, nawr dzaq nar yashir mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr khawf pyaeqtaq mae de. Hae iqnan nawr Miqyaer-anr jan ma laer noeqtsaev mirnae zawr meuq nga. Gaq ma, uqduq tanqnymr davlar ma, Miqyaer gar mr ma, yaerbof gui ma, guiqlanq shar ma, Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqtsaev-euq mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr nawr khawf laqkhaq caer-awq. Aqmeq. Nuima tmqjawv ni ghae-awq, nuima zifdan ni ghae-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tsergeuf-eu mirnae, Dawqdaq sanqbof deuvma 22 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq oe nga laer hawmawr caevdzeur-eu mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq-aq, maeqhu paw can mr ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Maqdzaw-euq zaq laer aer-eu teudawq-aq, arcuiv narhaq muiq paq-aer aertaq-euq dawq nga. Arcuiv maqnarhaq muiq paq-aer ya aer nar, aqdzawq argan laer aermawf, yawlaf dawrga laer aermawf. Heulof ghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq-aq, maqmuiq-a, maqtsaq-a, maqshawr-a laer aerkhawf ni can urlef-awr, can anr lef-awr, aqjeq-a laer arsaq saqlar ngae-aq khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu mae. Aqkar pov dzaw ma arlawq. Aqdaq hawr Erbav ardanqbae ngae-aq yawganr dur mae le. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq maqganr maqyan-aer Miqyaer nae taqdzaq laer aer-euq arsiq dzaq-awr nae aqjeq yashaq aqjox-aer yadaq-eu la laer khoergar tiqpov par haw ma arlawq. Hae, Miqyaer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi tsergeuf naeqlaf mae de. Tsaq-eu garma-anr can le laq, maqtsaq-eu garma-anr le le laq. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 30 deuvzaq 15 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Hawsher, iqnan ngar nawmaf-euq maeqshi daef-eu jeq, yawmuiq jeq hawr-eu shir-eu jeq, yawdoer jeq yurtaq-awr bi tsergeuf-eu ma. De teumirnae, hae iqnan guiqlanq sharlar-eu-aq, aqduimaf tsaq-eu garma kanr daef-eu jeq, yawmuiq jeq tsergeuf-eu mirnae, yawqhar yawqha lafma cawqnaeq sher, tiqghaq tirghaq lafma cawqnaeq sher, tsergeuf yawmuiq nga. De, nuikhanr shir-awq. Nar, haeqgar nae dov-ir nar khawfni-euq yawmuiq jeq tsergeuf-awq de. Aerkhawf, shir-eu jeq, yawdoer jeq tsergeuf nar aqjeq laer khaeq-awr khav gar yadaq-eu mae laer aertaq. Nuima paer-eu taq tsergeuf, iqbax taq-eu, noeqdoer-eu, nuima baw-eu, nuima nar-eu taq tsergeuf, ghawqshaq gaq-eu tsergeuf-awq, iqbax pyaeq-eu tsergeuf-awq, nuima sar-eu tsergeuf-awq, laqkhaq caer-eu tsergeuf-awq. Haeq heu mae de. Nawr laqkhaq caer caer daef mawf mya laq laer nar, yawtsaq jeq tsergeuf-awq, laqkhaq caer jeq tsergeuf-awq. Maqngeur nar, ngar maqtser laer aernar, garma nyiq kanr danr taef-a. Maqtser laer aer khoer, yawmuiq paw maqle laer aernar, aqjeq laer aermawf nya khoer, yawdoer paw ir ma laer aermawf-eu jeq pyeuf. Teumirnae, yatser mae de, nuitsaev biq-awr nae, Pirlirpiv sanqbof lafkhoer aertaq, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer yawmuiq jeq geufmawf ni, tsergeuf mawf ni hawr-eu mrnya ni, aqdui-euq lafkhoer gar mrluf mae. Miqyaer nawq-euq lafkhoer, aqdui-euq lafkhoer bimr ka-eu. Aqmeq. De teumirnae, de haeqgar nae dov-ir nar, shir-eu jeq, yawdoer jeq maqngeur-eu, daef-eu jeq, yawmuiq jeq tsergeuf-awq. Haeq khoer-aq, laqkhaq caer-eu jeq tsergeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, laqkhaq caer-eu jeq geufle laq, laqkhaq maqcaer-eu jeq geufle laq laer, Miqyaer navni taef-aer maqir nga, aqdui navni khawf ir nga. Teumirnae, aqdui navni anr-eu jeq, aqdui navni jav-eu jeq, aqdui tsergeuf nar, Miqyaer aqyawf aqdui-anr guiqlanq parbi naeqlaf-eu mae. De teumirnae, tsergeuf yawmuiq jeq tsergeuf kar-eu, daef-eu jeq tsergeuf kar-eu, arlawq. Mirnae, ok, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu, bifnaeq laf-eu smr jeq aqjeq jeq laer ardanq bae jeq aqjeq laer, aqdui-anr landawv jawrnan bifnaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, jawrduq yawmuiq bifnaeq laf-euq mae. Smr jeq tiqjeq, pyaeq-awr bitser geufnaeq laf-euq mae de. Haeq teu-aq, aqdui laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani gharduq oeq jeq tiqjeq ir ma. Gar bif-awr bimr naeqlaf-euq mae laer sher. Gar maqmr nawr yawdoer tsawrhaq ghoer teu gar mr nae, gar bimr nae aqjox laqkhaq bi caer-aer nga teu. Laqkhaq bi caer mawf nar gar maqbif nga, gar bif nar laqkhaq maqbi caer ghae nya teu-aq laer noeq deuq jir dawr-aq. Heulof ghae noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, arcuiv Maqdzaw-euq mirnae lawr, maqdzaw-eu aernar aqjeq laer aermawf-a laer dawqtsuif maqpar puir naeq ma de. Gar mr-eu heu-aq, tiqghaq navnav noeq-eu laqkhaq maqcaer-a laer noeqlaeq-a. Tiqghaq navnav noeq-aq, gar mr-eu heu-aq, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae mr ya shaq laer noeq-a. Maqngeur de. Lanqdawq jawrnan khoer khawf, tsawrhaqzaq maqcoq-ir mirnae, zanrdawq khofdawq maqjavlar mirnae-eu javlar. Nar gar mr-eu heu khawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-eu naeq-aer gar bimr-aq, Miqyaer-aq gar mr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq shaevdzeuf tsawrhaqzaq-anr aqjeq bae-anr naeqlaf nga aernar, gar mr-eu shaevdzeuf khoer bae-anr naeqlaf. Nawr Miqyaer nae bimr-eu jeq maqmr nar laqkhaq maqcaer-a. Nawr Miqyaer nae bimr-eu jeq mr nar laqkhaq caer-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Yaerbof lafkhoer paraer taq, noeqtaq, 2 Tersaqlorni deuvma 3 deuvzaq 10 aer-eu, gar maqmr-eu tsawrhaq-anr tiqjeq taqbi dzaq laer sher. Heu Miqyaer-euq dawq-a de, Miqyaer-euq dawq-a, gar maqmr-eu tsawrhaq-anr tiqjeq taqbi dzaq laer. Teumirnae gar mr-eu teu-aq, Miqyaer khaeq-awr khav-eu jeq maqngeur-a. Gar mr-eu teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr laqkhaq bicaer-eu laer, mqbae mir baebae-awr tsawrhaqzaq bae ghaq nar, bifnaeq-eu tiqjeq pyeuf nga. Lafsawq tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae gar mr-eu garkawv aqdui ghovshaw lar-awq. Aqdaq hawr erbav, Aqdaq aqjeq yajanr-aq laer, tsawrmyanr, jeqzaq-eu tsawrmyanr myanr-aq arlawq. Tsawrmyanr myanr ngae tiqjawr, uqshawq paw lawnmr-aq ghaq anr-eu mirnae, jeqzaq-eu tsawrmyanr myanr ngae, arlaq jaqshir laer myanr-eu jeq nga arlawq. Nar, hawqbu aqma laer, aerkhawf ghawqdoer cuiv doerlar nar, aqkuiq, aqzaf, aqnyoq, mawrner laer myanr jeq nga lawr. Ardanqbae ngae yawmanr nga nae, ghawqdoer doerlar nar, nar saqsaqlar nga ghawqdoer dzae doer mirnae-euq, manq, yawr, lanq, byaq laer taef myanr-eu jeq nga lawr. Aqjox law hawr khawfni-euq, Aqdaq erbav laqkhaq caer mae laq? Aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu la aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aqyawfnyaf gharduq yawqnan navluf lanqdawq janrnan pyeuf nga. Aqyawfnyaf jawrmuiq-eu, jawrduq yawmuiq-anr jawrtsaq-eu, aqyawfnyaf Miqyaer pyaeq-awr nae bi tsergeuf-eu lof-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma laer tsergeuf ngae, khar tsergeuf ngae keuvni laqkhaq caer mae de. Nar aqyawfnyaf gar mr-eu khoer, aqyawfnyaf mr-aer, nawr aqyawfnyaf taef-aer jeqzaq kharjawr-eu teu tsawrmyanr myanr-eu aernar, haw-eu, pyav-eu, lavsav-eu laer aermawf-a de. Haeq ngar yaerdawq khawqnymr laer tiq myanr myanr dov-euq heu taef khawf, arlo lo, maqmr jir khmq coer nya. Aqyawf mar ngar dzaeq manq deuq ya bo-aer beu, aqzaf deuq ya cu-aer beu, ya civ laer kur naeq-aer ya civ ya bidzaq-eu aer beu, yawr deuq civ myaeq deuq lawr. Aqyawf nae kharmyanr-eu teugar, nawr aqjeq myanrluf le, nawr aqjeq myanrdov le, nawr aqjeq kurdov le, nawq nae myanrdov-eu jeq khoertav nawr baoq aryamq jav mae. Aqmeq. Nar myanrdov-awr nan myanrdzae taef-aer maqngeur-eu aqjeq-aq, yaqhawq sav yaqbof sav teu mae. Nawq-eu gar sanqbof dzaw-eu laq, sanqbof maeq-eu laq, nymr tsov-eu laq, aqgeu jeq law hawrkhawf, Miqyaer nae nawq-anr bimr naeqlaf-eu nar, Miqyaer nae nawq-anr lafsawq bifnaeq laf-eu nar, teumae Miqyaer nawq-anr gar bimr naeqlaf. Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvzaq 15 hawr 19-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer sheuq-anr taqlaq-awr, yarkmr-anr gar bimr-awr hawpir-eu ghaq bigeuf-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer nae mirtsaq shaqjaev yur-awr taevdov taq-euq mirtsaq khoertav-euq jeqzaq yawqjeq navluf hawr-eu, mqtav zaw-eu arjir jir yawqjeq navluf-anr aqdaq armyanr aqjox-aer myanrnaeq nga laer bi haw-eu gharduq, aqdaq jawr-eu gar sheuqlaf-euq mae. Khoernar, daefluf-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqdaq nae kharmyanr naeq-eu lof-aer, yawqha-euq armyanr yawqha bawlar-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq bi kur naeqlaf, aqjeq bi myanr naeqlaf la, aqjeq-anr bi hawsav naeqlaf la, aqjeq bi hawpir naeqlaf la? Uqsoe aer ma. Aqdaq-anr taef-aer bimr ngaq laq? Maqngeur nar Miqyaer taef-aer mr ngaq laq? Maqngeur-a. Miqyaer khawf mr, aqdaq khawf mr-a. Miqyaer aqjeq mr nga, jeqzaq khoerdeuq heugar sheuqghae laf-eu mae aertaq. Nar aqdaq ghaq tsawrmyanr bimyanr-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq gar mr-eu Miqyaer-anr maqghoe ni maqmr nya. Miqyaer aqyawf-euq gar mr ngae, tsawrhaq-anr maqghoe ni maqmr-a. Ngaq maeqnan aer cawq de, Miqyaer aqyawf-euq gar mr ngae, tsawrhaq-anr maqghoe ni maqmr-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq gar mr ngae, Miqyaer-anr maqghoe nar maqmr nya. Teumirnae Eqdeq yarkmr heu-aq, Miqyaer hawr tsawrhaq gm-awr nae mr-eu jeq pyeuf nga. De teumirnae, haeqgar yaerdawq khawf nymr-anr khawf, Miqyaer hawr tsawrhaq gm-awr nae, tsawrhaq mr-eu dzerdzaq-anr tsawrhaq mr-awr, tsawrhaq maqmr nya-eu dzerdzaq-anr Miqyaer mrnaeq laf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr bimr naeq laf-eu. Teumirnae haeqgar gar mr garkawv-anr tafler-awr nae-euq awqgeuf dzawgeuf kar-eu. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae, dzoeqdzaq mr-eu shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu. Aqyawf Miqyaer-aq, uvlanr-eu baoq huiq-eu dzoeqdzaq mr-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, aqdui-anr khawfni-eu dzoeqdzaq mrnya-eu shaevdzeuf khoer bae-anr naeqlaf-euq mae. Maqcoq-ir minav-aer gar mr-euq mae. Uqshoe aer-eu lof-aer gar mr-eu heu-aq, tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer maqyaf minav-aer, mirtsaq-anr yaqkhaer maqyaf minav-aer mr-aq de. Miqyaer yawqghaq navluf tiqdanr bi tsoeqni baenaeq laf, tiqmyawq bi tawq, tiqgar bi mr, tiqjeq bi janr-eu laer Miqyaer nae baenaeq laf. Nawr povmawr maqlaq? Miqyaer nawq-anr aqjeq bi janr-eu laer baenaeq laf-eu nga laq? Povmawr-eu nar, nawr nuikhanr shir-awr, nuima tmqjawv ni ghae-awr laqkhaq caer-eu. Haeq ngar yaerbof yurdov-eu gar mr-eu, tiqnan naqliq 14 laf 15 laf uqshawq paw naqliq 6 laf-anr nae turlar nar 7 laf-anr nae dawq-aer uqcif paw khawf, uqcif paw khawf 10 laf 11 laf dzaeq ngae keuvni mrmr jawr-eu, ghaqdoer doer lar mya laq, ghaqdoer doer lar mya. Aerkhawf nuima tmqjawv ni jav nya, nuikhanr shir nya, laqkhaq caer nya. Nawr Miqyaer nae nawq-anr bimr-eu mawf-eu jeq nawr povmawr maqlaq? Povmawr nar, haeq teu-aq nawq-eu nuima tmqjawv ni jav mae de. Gar mr maeqnaeq laf-euq mae. Aqyawf 6 nan mr-anr nae 7 nan tiqnan mr maeq laf. Khoertaef maqghaq ni-eu, haeq Eqdeq yarkmr khawf mrcawq cawq le-euq mae. Iqnan Miqyaer nawq-anr taef pyaeq-awr byaer-awr nae bimr naeqlaf maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr mrcawq naeqluf mae. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluf nar, Miqyaer nawq nae mrcawq naeqluf mae de. Gar mr ngae laqkhaq caer lar-eu mae. Tiqpov ngar yaerbof dzawzaq bi aer haw le. การทำงานเป็นเรื่องสนุก laer gaqda laer boftaq-awr nae-euq, aqjeq jeq la laer ngae yawqghaq nav mr tuf taq-awr nae, maqgaq lar nga laer-aq, myavnuiv haw ngae myavnuiv nae gaqlar naqbawr nae maqngeur lar. Jawr lawqkhaq caer nga gar-anr, jawr lawqkhaq caer jeq jeq paw ur nya-eu laer aer-eu lof dur-a le. Nar jawr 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 ma, tiqkhaeq jawr jawr maqjawr coer lar nar tiqghaq aerdov laf nya. Hawqdzaq-eu kuir paq lawr. Hawqdzaq-eu kuir ngeur beu tif, hawqdzaq-eu yawkuir laer bof-awr ngeur mae laq? Ngeur beu arlawq. Gar mr dzoer nar hawqdzaq-eu kuir dzaeq nya teu, ircuf khawf coer dzaeq nya teu arlawq. Maqsiq hawqdzaq maqkuir nya aer-eu arcuiv gar maqmr khav-euq mir paq nya arlawq. Nar tiqghaq jawr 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 nar aerdov laf mae. Yawmuiq-aer yufkhav ler-a laer-aq, nyiq yawmuiq-aer yufkhav ler-eu laer bof myaq taq-euq gar mr-eu teu de. Maqsiq tiq ghaq navnav maqyufkhav ler-eu teu gar maqmr mirnae nya le. Maqyufkhav ler nya laer teu, ghaqkhav kawqpyur kawqtser lavdov sher nawr yawmuiq par yufkhav ler. Nar bof-eu khoer 20 jeq dzaeqni bofdov le de. Nawr bof ler haw de. Gar mr-eu teu aqjox-aer laqkhaq caer lar-eu la laer. Aerma uqshoe aer-eu lof-aer, yawmuiq-aer yufkhav ler, khawf dzaq-eu khawf yawkuir, nar gar mrdov laf nar nuikhanr shir lar hae. Miqyaer aqyawf yawf nuikhanr shir mae. Hawr-eu yawmuiq nga ngaq nae bae-eu tsawrhaqzaq bae-eu laer, nawr jir nawq nae mrdov laf-euq yawmuiq paq-aer mrdov laf-euq nar nawr nuikhanr shir-awr hae khoer mae. Nawr laqkhaq caer lar jeq pyeuf-eu khoertav maqngeur. Aqcawq jaceuq ngae lar, or yawnya nga yawmuiq nga, aqcawq nuikhanr shir-awr nae yawzeu baw-eu noeqpoeq-eu hae teu mae. Aqdui-anr laqkhaq bi caer lar-eu khoertav maqngeur. Huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-awr nuima tsaq-eu mirnae, aqdui khawf laqkhaq caer lar-eu mae. Aqmeq. De teumirnae gar mr-eu heu-aq, laqkhaq caer lar-eu dawqpaeq dawqpur-a de. Heu laqkhaq gar mr-eu heu-aq, Miqyaer aqdui-anr khaeq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr laqkhaq bi caer ni aqdui-anr gar bimr naeqlaf-eu jeq pyeuf-a. De, laqkhaq bi caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, nawr sharnoeq hawsher. Miqyaer aqdui-anr lafsawq, arlawq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq gmawr nae mr-euq mae. Arlawq, Aqdaq hawr Erbav lawr. Miqyaer jeqzaq khoerdeuq sheuqghae laf nar, uqshawq paw aqjeq jeq laer mya laer, arlaq jaqshir. Oeqdawq anr-eu jeqzaq tsawrmyanr aqjeq jeq laer jav. Hawqbu ma teu-aq smq myanr nya arlawq. Hawqbu aqma nar nyiq dawq lawr, aqkuiq aqzaf khoer hmq lawr nar arcuiv aqyawf gharduq aqkuiq aqzaf armir yama laer myanr jawr jeq mya arlawq. Ciqtawq paw hawr taef manq yawr. Miqyaer nawq-anr aqjeq bimr naeqlaf-euq la? Nawr aqjeq gharduq daefle-euq nga laer povduq ma la? Nawq-euq lafsawq aqjeq la? Nawr aqjeq mrnya-eu le? Nawr aqjeq mr ngae laqkhaq caer lar-eu nya? Nawr aqjeq mr ngae aqcawq ur yawnya nga, yawmuiq nga, nawr mr teu zawr muiq nga laer aer-eu la? Haeq ngar aernaeq nya de, nawq-euq lafsawq povmawr-awq. Lafsawq povmawr nae lafsawq khoer zmq dzaw-awq. Lafsawq zmq dzaw-awr nae lafsawq zmq-eu jawrduq jawrtsaq-awq. Lafsawq zmq-eu jawrduq jawrtsaq-anr nae zalar gar taqnoeq. Nawr aqjeq zalar, armyav zalar, aqjox zalar nga laer taqnoeq. Guiqlanq pyeuf, guiqlanq pyeuf. Ngar gardanr tsoeq yawshaef byannaeq nar ghaq ma. Khoernar arsaq saqlar ngae-aq, nawr khawf guiqlanq za taef-a. Aqmeq. Teumirnae, hae, lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef aer sher. Lafsawq povmawr, lafsawq zmq dzaw, lafsawq zmq duq jawrtsaq, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf, lafsawq zmq-awr guiqlanq za-eu. Hae teumirnae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr gar bimr naeqlaf-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-anr khaeq-eu maqngeur-a de. Miqyaer aqdui-anr laqkhaq bi caer mawf-eu mirnae, aqdui-euq lafsawq bi zmq mawf-eu mirnae, gar bimr naeqlaf-euq mae. Aqdaq Erbav-anr bimr-eu lof-aer. Teumirnae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu mirnae, aqjeq bifnaeq laf laer ardanq bae jeq. Lanqdawq jawrnan bifnaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, jawrduq yawmuiq bifnaeq laf-euq mae. Smr jeq tiqjeq, pyaeq-awr bi tsergeuf naeqlaf-euq mae. ให้อิสระเสรีภาพในการตัดสินใจที่จะเลือก Oe jeq tiqjeq, gar bif-awr bimr naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq ir ma. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, cawq bifnaeq laf-euq mae aer sher. Aqda gharduq Erbav bifnaeq-euq mae. Nawr nawq-eu Erbav-anr povmawr ma laq? Nawq-eu Aqda-anr povmawr ma laq? Aerkhawf maqpovmawr-eu deuq taq taeq siq de. Cawqcawq-eu laer aer ngae tiqjawr, cawq laer aer ngae kharcuiv-eu oeq cawq jawr-a. Gaq-eu laer aer ngae, gaq-eu oeq jeq jav. Ardanq bae gaq-eu jeq-aq, storge. Yawqha paeqzaq-anr gaq-eu jeq, shiqshaq taf-eu tsawrhaq-anr gaq-eu jeq, shiqshaq taf-eu tsawrhaq-anr cawqcawq-eu. Nawr yawqha-euq paeqzaq nae cawq ghoer luf ma laq? Nawq-euq aqma aqda-anr, nawq-euq maernmr dmrma-anr, yawqha-euq paeqzaq naeq-aer yawghoer ma laq? Haeq teu-aq, cawq laer aer-eu teu miqsawr yozaq-anr khoergar maqir keuv minav-aer bi cawq dzaw-eu, bi gaq dzaw-eu gharduq maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-a de. Nyiq gaq tiq gaq, nyiq cawq tiq cawq nar, cawq sanqbof dzaw-ir gar, gar mr gar, cawq deuq-anr, cawq kharngeur-eu, arlawq nuinoeq dur-eu tsawrhaq deuq-anr cawqcawq nya-eu, philios, de, philios. Teumirnae cawq deuq-anr daef taf jawr taf nya ma laq? Nawr cawqdeuq naeq-aer maqdaef taf maqjawr taf nya nar, miqsawr yozaq, khaqdzerzaq miqzaq lof-aer cawqtaf jawrtaf nya-eu laer maqnoeq-awq gaq. Maqsiq, tiqghaq navnav-anr iqnan miqzaq maqjawr khaqdzerzaq maqbaw lar-eu-aq, yawqha paeqzaq naeq-aer maqghoer maqgaq maqcawq maqtaf nya-eu mirnae, aqcawq naeq-aer maqghoer maqgaq maqcawq maqtaf nya-eu mirnae lawr maqsiq. Haeq heu-aq, Miqyaer aqdui-anr laeqhmq-eu jeq, tsawrhaqzaq-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae khoergar nae taef-aer haeq, smr jeq tiqjeq, eros, erotic, romantic, miqsawr yozaq khaqdzerzaq cawqcawq-eu jeq irkeuv-aq, nar gaq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, agape, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu. Heu gaq-eu aerlaf-eu smr jeq luf, Miqyaer gaq-eu jeq maqanr nar maqbyan-a, maqshawr-a, maqgmq-a, maqzif-a. Teumirnae haeq heu Miqyaer naeq-aer, Aqdaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq maeq-awq mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, aqyawf paeqzaq maqjawr mirnae maqcawq nya nga lawr. Aerkhawf aqduimaf yawqha paeqzaq jawr ma arlawq. Mirtsaq-anr nae dawrcoeni mirtsaq-anr nae dovlar-euq maqngeur. Tiqghaq paq-anr nae daefle le. Aqma jawr, aqda jawr, aqyuif aqnyir jawr arlawq. Maqjawr lawr hawrkhawf, maqpae-eu lawr hawrkhawf arcuiv kaq-ir nae jawr, jawr ma. Tiqghaq paq aqkaqzaq jawr ma. Aqkaqzaq nar, taq-iq tsawrhaq nar taq-iq tsawrhaq jawr mae. Haeq khoer mae, aqyuif aqnyir hawr-eu cawqdeuq, gar mr cawq, sanqbof dzaw cawq, arlawq garma can cawq. Khoernar taef-aer Miqyaer miqsawr yozaq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Haegar ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvzaq 18-aer nae 19 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr geur-awr cawba-eu tiq ghaq baenaeq ma. Arlawq, maqsiq aqdaq hawngae, ardanqbae ngae, arlawq, arlaqjaqshir, hawqbu ma, aqkuiq, aqzaf, manq, yawr, aqyawf jeq aqyawf argur oe mirnae-euq, aqyawf jeq aqyawf bawbaw arjir khawf argur argur zaw, ngaqshaq khawf argur anr, jeqzaq khawf argur can, ngar lawr nae, ngar tiq ghaq taef laer arcuiv myavpyawq nyoeq-ir jeq nga lawr. Myavpyawq nyoeq-ir khoer-aq maqsiq, Miqyaer-anr bi tanqshar-eu laer paq aqyawf nuima lafkhoer Miqyaer-anr, maqshir nar, yawqjeq yawq argur baw jir gar ngar tiq ghaq taef-aer argur maqbaw-eu, ngar khawf argur baw mawf mya lawr, cawqjawr mawf mya lawr laer aer jeq maqle arlawq. Khoermirnae Miqyaer haeq heu nawr aqdir aqmar cawqbaw mawf nar, aerma uqshoe lof-aer nawr dzawgeuf-eu nae lar baw mawf nar, Miqyaer tanqshar nya nga. Miqyaer hawngae, danlar ngaq nymr pov-aq, danlar-euq nar tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqtsaq, tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Maqdanlar gar nar geuf nya mae laf? Maqngeur nar aqduimaf khoerjeq lawr zaq oeq khof ngaq khof-anr nae aqyawf aqjeq ghae maqbi sheuqdanq dzaq le. Taqtaeq, aqyawfmaf maqdzawgeuf-a siq lawr. Shiqshaq taf-eu tsawrhaq-anr gaq-eu aqma aqda aqyuif aqnyir gaq-eu cawq-anr maqgaq dzaw-a siq lawr. Miqyaer nae maqcawq dzaw-a siq lawr. Haeq heudeuq cawq dzaw-awr nae taef-aer, arlawq, Miqyaer jeqzaq-anr ngae argur baw lawr. Haeqshir jeqzaq argur argur-aer tiqmawr tirmawr gaq gar, Miqyaer paf-eu aqyawf gharduq Miqyaer laeqhmq taq-euq jav mae arlawq. Khoernar Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer, Aqdaq-anr bi yufkhav byov lef-awr, Aqdaq yufkhav luf ngae, Miqyaer Aqdaq-euq baerjaev tiqkhanq yurdov-awr, shaqjir khoer aqyawf yawoer lof-aer parlav tawf khof-euq mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer, Aqdaq-euq mawrdo-anr nae yurdov-euq baerjaev khoerkanq nae zaqmiq aqbur tiq ghaq bae-awr, Aqdaq jawr-eu gar sheuqlaf-euq mae. Teumirnae aqbur hawr-eu aqli heu-aq, tsawrhaq nuinoeq taef maqngeur-a de, Miqyaer-euq nuinoeq nga. Khaqdzerzaq jawr, zaqmiqzaq jawrlar laer aer-eu, oe mr bar naeq baebae-euq ghaq haeq gar nga. Eqdeq yarkmr-anr Miqyaer nae oe mr bar naeq nga. Teumirnae zaqmiqzaq khaqdzerzaq heu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Khoerngae, Aqdaq aer-eu, heu-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir mae. Khoermirnae, aqyawf-anr zaqmiq aqbur laer kur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, zaqyo aqli-anr yurdov lef-eu aer ma. Tiqsiq tiqshaq pyeuflar ni-aq, ngaq-anr nae yurdov laf-eu mirnae, ngaq-anr jawrgar ghofkhof lar-eu mae. 24, khoermirnae, zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawq-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq luf tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae. Khoerngae, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur, aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawrdo nermyawvni jawr-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq maqjav. Haeqgar nae dzawgeuf-eu jeq hawkar-eu arlawq. Aqyawfnyaf-anr Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav baenaeq-eu gar nae aqjeq dzawgeuf jeq-anr nga aernar, cawq bijawr-eu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq bawqtov mae laer aer sher. Uqshoe aer-eu lof-aer cawq laer aer ngae tiqjawr, zawqjir bibaw, aqma aqda, aqyuif aqnyir bijawr-eu aer ma. Nuinoeq tiqgar tsaq-eu tiqshaev cawq gar mr taf-eu cawq, sanqbof dzaw cawq gar mr cawq heu bijawr-eu. Aerkhawf khoernav maqtser, zaqyo aqli tiq ghaq gharduq zaqmiqzaq bijawr-eu, zaqmiq aqbur tiq ghaq gharduq khaqdzerzaq bijawr-eu ghaq, Miqyaer-euq nuinoeq bawqtov mae. Miqyaer nae bae-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawdoer yawjawf jeq maqngeur-a de. De, shiqshaq jir taef-aer taf-eu jeq maqngeur-a. Maqtsaq-eu jeq-aer zmq-ir nar khoer mae, yaqyan khoerlof maqya bipyeuf-ir-awr. Nyiq jeq tiqjeq, Aqda gharduq Erbav taef-aer geur-awr cawba nya-eu mae. Yawqjeq yawq maqngeur. Teumirnae keuka maqngeur-a, lo maqngeur-a, nymr maqngeur-a, aqmuiq muiq-eu mrmyawq keuka maqngeur-a, jeqzaq maqngeur-a, yawqjeq yawq maqngeur-a, yawqghaq yawq maqngeur-a. Nawr Aqda pyeuf nar nawq-eu gharduq-aq Erbav jawr-eu taef mae. Teumirnae zaqyo aqli tiq ghaq gharduq zaqmiq aqbur tiq ghaq. Zaqyo aqli cawqcawq zaqyo aqli maqngeur nga arlawq. Aqda hawr arbaq maqngeur-a. Miqnymr hawr miqner maqngeur-a. Aqda hawr Erbav nga. Hello. De, hae iqnan lav jawf jir taq, lav cawv jir taq, lav yurpyawv jir taq nga. Aqbur cawqcawq aqbur jer, aqli cawqcawq aqli jer. Hae yawoer-aq tov maqngeur-a. Oer mr bar-eu laer aer-eu yawoer-aq, aqli hawr-eu aqbur. Oer, yawoer mr-eu khoer-aq, bargha-eu laqkhaq caer-eu bardzaq-eu-aq, aqli hawr-eu aqbur-a. Teumirnae iqnan yagaq yamawr taef-a de. Aqyawfmaf-anr yagaq mae. Aqyawfmaf-anr ghawqshaq yagaq mae. Aerlaw hawrkhawf aqduimaf jan-eu jeq yazif-a. Miqyaer nae bae ngae nar, aqbur hawr-eu aqli laer bae-eu. Teumirnae, hae, Miqyaer Aqda-euq byaqghar-anr nae lawr, baejaev yurdov-awr nae Erbav-anr bae-euq mae. Aqjeq mirnae baejaev nae yurdov nga. Baejaev heu-aq haeqgar nuima dawqpae jav. Bi gaq-eu laer, tiq ghaq tirghaq gaq-eu laer. Aqmeq. Nar, byaqghar baejaev heu-aq aqjeq nga, aqlaf-eu uqmov jav nga. Bi byacuf-eu laer, ghawqshaq bi gaq-eu laer. Aqmeq. Baejaev shaqyoeq yurdov khoer, cawq bipyeuf-eu tiqkawv lof-aer bigir-eu laer. Uqduq-eu shaqyoeq maqyurdov-aq de. Uqduq-eu shaqyoeq yurdov lawnmr-aq, Erbav ghaq Aqda-anr nawqtaeq mya-ar lawq. Aqda tav gordzaeq-awr nae Aqda lafov yabi jawr mya maqngeur-a. Baejaev nae yurdeuv tiqkawv de. Erbav janrni aqkuir-eu shaqyoeq yurdov-aq laf maqngeur-a. Aqkuir nae yurdov lawnmr-aq, aqbur deuq-aq, aqli-euq lafov yajawr taef-a nae, ghawqmya ghaq tov lof noeq-eu jeq-a laer, aqli-aq gordzaeq-awr, aqli aqbur-aq teqdzaeq-a. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqdaq baejaev nae yur-awr nae bae-euq mirnae aqjeq-a laer, maqgordzaeq-a, maqawv dzaeq-a, maqteqdzaeq-a, maqdzaeq-a. Tiqkawv ni Miqyaer zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli bae-euq mae. Nar, oermr bar dzaq-eu teu aqdir ghawq-awr nae taef-aer marmar ni gawf nya-eu mae laer aer sher. Tiqdzerdzaq-anr parya aernar, aqdir ghawq-eu jeq maqjav nar, marmar ni gawf-eu jeq maqjav. ถ้าไม่มีการจากกันที่แท้จริง จะไม่มีการจับกันที่แท้จริง De, teumirnae ghawq-eu aer-eu teu-aq, aqma aqda-anr nae, cawq-anr nae, yawqha-euq paeqzaq-anr nae, yawqha maernmr dmrma-anr nae, ghawq-awr nae, nawmaf สติ๊กเกอร์ lawr, สติ๊กเกอร์ laer janrlaf-eu khoer, khar yurlaf-eu nae laer daeqmyawf nya mae laf? Maqdaeqmyawf nya. Narkhan paw khoer yagheu pyaeq-a, yagheu pyaeq-aer nae yabi dzae-awr nae yadaeqmyawf nya. Maqgeuf dovni maqgeuf nya, tiqpav taef gheu dov nae khawf maqgeuf nya, dawqtawvluf gheu dov-awr nae yadaeqmyawf-a. Khoerlof durni, ghawq-eu laer aer ngae khoer-aq, ghawqshaq maqgaq-eu laer aermawf-eu maqngeur-a. Maqhaw maqpyav-eu maqcawq maqghoer-eu laer maqngeur-a. Aerlawr khawf aqjeq aermawf la aernar, khoergar khavbaev maqbi pyeuf ni, khoergar dawqpae maqtaq ni, khoergar taef-aer maqnoeq tmq ni, cawqcawq ngae baqmaf baqmur-aer gar mr gar cawq, sanqbof dzaw gar cawq, mrtaf shartaf gar cawq, arlawq aqjox nga aqcawq-anr khoerjeq lawr cawqcawq haw ngae laer aqyawf aqma aqda naeq-aer cawq ghoer nya nga laf, aqyuif aqnyir naeq-aer cawq ghoer nya nga laf, aqyawf cawq deuq naeq-aer cawq ghoer nya nga laf laer cawqcawq gar haw, arlawq teumirnae shar cawq nar dawq taqtaeq, taeq-awr nae maqgeuf nya de. Dawqtsuif sanqbof, siqzaq sanqbof lafkhoer aertaq, dawqcar sanqbof lafkhoer aertaq, aryamq maqtsaq lar-eu gar gaq-eu jeq-anr taqkur noeq, taqlav noeq. Teumirnae อย่าชิงสุกก่อนหาม Miqyaer-euq zaq aqbur aqli deuq-or, cawq bijawr-eu teu-aq Miqyaer nuima tsaq mae. Aerkhawf yawshawr shawr-aer daef-awq. Dawq tawq, oermr bardzaq ngae mir keuvni, teu-aq, yuftaf jawrtaf Miqyaer nuima tsaq mae. Yawqha-euq paeqzaq nae aerlawq hawrkhawf taqtaeq dawq maqdawq nar khoer mae. Laqkhaq maqcaer-eu jeq javlar-eu, laqkhaq caer-eu jeq bipyeuf-eu laer Miqyaer cawq bibaw lar-euq. Oe, gaq, shar, cawq, dawq, gaq. Gaq-eu khoer aqdir aqmar gaq ma laq? Aqdir aqmar gaq ma laq aernar, nawr noeq haw. Aqlaf nyiq laf maqtsov-ir ngae keuvni gaq ma laq? Aqkuir kuir danqdanq ngae keuv gaq ma laq? Myavbaef baef-ir ngae keuvni gaq ma laq? Aqdir aqmar gaq ma laq? Khoernavni keuv-ir ngae khawf gaq ma laer maqaer nya nar taqtaeq siq. Maqgaq nar, aer ma, Miqyaer nae nuima tsaq-awr nae bifnaeq laf ghaq nga laer yawduq maqbaw nar, maqya taeq-a. Teumirnae guiqlanq shar, cawqcawq haw, dawq, aqdir gaq ma laq? Gaq nar, bardzaq nya taef-a, oermr bardzaq nya taef-a. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr laqkhaq bicaer ni-euq bidaef-eu gharduq aqyawf guiqlanq bifnaeq laf mae. Mirnae haeq heu aqdui paraer sher. Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer tiq caer bidaef-eu laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr laqkhaq caer tavni bidaef-eu laer, bosav-eu Miqyaer aqjeq jeq bifnaeq laf laf laer ardanq bae jeq, lanqdawq jawrnan bifnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jawrduq yawmuiq bifnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, pyaeq-awr bi tsergeuf naeqlaf-euq mae. Oe jeq tiqjeq, gar bif-awr bimr naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawq bifnaeq laf-euq mae de. Teumirnae, haeq tiqpov arlawq laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav-eu Miqyaer arlawq. Arsaq saq hmq-anr khoerjeq aqlizaq tiq ghaq lawr. Miqyaer nae aqdaq-euq baerjaev yur nae erbav bae-aq jir laer yagaq ngae, uqcif tawtawle-awr nae aqyawf uqmaf navlar-awr nae, or, or, Miqyaer hae, hae, aqbur bidov le laer ghae mir-a. Miqyaer nae aqdaq-aer paerjaeq yurdov nae, erbaf bae-euq lof-aer aqyawf jir uqma narlar nya laer Miqyaer aqyawf-anr aqbur bae laer ghae, maqya taeq-a lawq laer aqlizaq nar, Miqyaer nuima haer-aq aqjeq nga. Aqdui tsawrhaqzaq-anr laqkhaq tiq caer bidaef-eu laer bosav-eu Miqyaer aqdui-anr aqjeq jeq bifnaeq laf laer ardanqbae jeq tiqpov par aer ma. Lanqdawq jawrnan bifnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jawrduq yawmuiq bifnaeq laf-euq mae. Smr jeq tiqjeq, pyaeq-awr bi tsergeuf naeqlaf-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, gar bimr naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawq bifnaeq laf-euq mae. Hae tiqkawv lof tur-anr guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Nawr ngaq-anr laqkhaq tiq caer bidaef ni bosav-eu gharduq, ngaq ha laqkhaq caer caer daefnya ni gharduq bifnaeq laf-euq lawhawr nga. Hae heudeuq-anr ngaq ha taqbi ngaer naeqlaf. Noeqtaq-awr nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq nyani cawba naeqlaf siq. Or, Aqda-or, lanqdawq jawrnan-anr tafler-awr nae nawq naeq-aer cawqcawq nyani, jawrduq jawrzar-anr nawq nae bijawr-eu gar jawr-eu mya laq. Pyaeq-awr nae bi tsergeuf naeqlaf-eu jeq nawr nuima tsaq-eu jeq tsergeuf nyani, gar bimr naeqlaf-eu heu nawq nae bimr naeqlaf-eu jeq nawq nae lafsawq bifnaeq laf-eu jeq mrluf mya laq. Hawr-eu ngaq ha-eu cawq cawq jawr-eu deuq, khaqdzerzaq deuq, zaqmiqzaq deuq, khoertaef maqngeur-eu cawq maqbaw-eu deuq khawfni-euq yawqha-euq shiqshaq taf-eu paeqzaq aqma aqda aqyuif aqnyir, hawr-eu yawqha-euq sanqbof dzaw tsawq, hawr-eu gar mrcawq deuq maqaer, bi cawq nya naeqlaf. Or, Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf nawr-aq ngaq ha-anr laqkhaq caertavni bidaef-eu laer baenaeq laf-eu nga laer noeqsiq noeqmawr nae, hae nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngaq ha tsergeuf-awr laqkhaq caer caer daefnya ni aqyawf ghaq-anr aqyawf cawba naeqlaf. Aqgeu ghaq maqkaq, maqmuiq maqsar laqkhaq maqcaer jeq jav gar nawr dawq ngaeqghae naeq-awr nae, nawr lavmuiq naeq-awq, lavpar naeq-awq, lavsar naeq-awq, lavzif naeq-awq, nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Yawshawr Saflar naeq-aer dawqpae taeqni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq, yawqghaq navluf khoertav bijav naeqlaf. Ngaq ha nawq-eu zaq pyeuflar-euq mirnae, Eqdeq yarkmr-anr ghoflar-awr nae laqkhaq caer-eu lafkhoer jawrlar-euq ma laer siqduq-awr, nuima tanqjawv ni, nuima zifdan ni, jan-eu lafkhoer nawq-eu dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni sheuqghae cawba nawq-eu guiqlanq yawdzanr bikeuv naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.